Un cher touristé et homme. Flapakar a zo noliaden troet varzu ar c'henweturi, c'hwec'han war nugen a vo. Amañ on eus chans pe war Flapakar on eus kalz a degnisionet hag a war breonek. Ve ket kavet ur skipai a vrezonegaien mouse klok bende babet ar klevlet. Gwennael Wallo e Vorno, hag bezon skouazeler war ar c'hamera. Skouazeler war ar c'hamera e eus meur a vicher. Stuaze war Flapakar e ran vardro ar gouloù dreistol hag an efijou normal, da la rede ar glaou, ar moget traoù-liseie, efijou gouloù, a peus o plijus eo d'ar rakstrez e brezonet, gant technicianet a gomz brezonet. Setu mezo avelkor, ken sevener ron gant lor skaveneg war raktrez Flapakar. Ober a ron kentor war dro ar seveni tegnell war raktrez ze. E don da filma fonsou. A vez bannet war ar fram, a dra ar c'hartan. Hag egise evit ober neuz e rul ar c'hartan. Ober a ra un effet d'un tomik giz ar filmou bloavechou anterkan. Gwelet a reomp eo fos. Mais d'un ergelc'h zo memstra a blij din. Ur sort defi vidon eo beza an tosta possible eus ar gwirionez. Lakad ar glav da skouer war nebeut historio, peol. Palm eus kemeret war ar raktreze eo c'hoari gant ergelc'hio disavel. E war un tammez riwal war chikourding malabouré. Lorskaveneg on me a gwar raktrez Flapakar on belak da zevener, samg a avel, da la ni zo kin seveni an abaden. Ba bet ar revelet drevraz, meus kroget hag e c'hoaz pez ar ar mian a zo encha komedianet var ar c'hwer, pe viche var an adwecha, var zerieno, var filmo. Traoù sertze a ver l'er vel just mon meie komedian, var raktrez ouzo, pe skridaou zour, Kinig abadennou vid ar yaouank e da skouer, tous trawal. Madame Georges Mouscat, c'est le tas tu diron. Roll violin Mouscat, mais une an efeignance. Un dras a zo begret gant Alfred Bohm a oa livour war feignance e kise ba keper e fin an antegret kantvet. Ba peso plijus zo be a war raktrez. A ya da heul a traoù a zo begret dija, un tammik vel le ren bezedaj pe kentuch, ma renkom kaout ur sort référence je kentuch pe ar memeus douar e seveni da la red ur plan epkin. Skol nemetan eo. Gwir e meus ezon gwech an amzer tan va gwazedal. Digare ar c'hanon. Peso plijus deja zo labourat gant kalzig a gomedianet pe ga ae bezo tri c'homedien a tre gant manon ket fayet var a rumet. Hag diskwell en ur mod, peus ur mod e pinvidig memeus tra bet ar gomedianet e brezonek hugande. Peus a oa kompliketoc'h an eus blai oa. Yann er gourvetz, comédien. Et me e ar pen ar ospe an duden bennam eus ran e barz an auto. Ar pez a plij din e dig emertud disavel just a war e barz an auto bemde. Pugur bemde e meus benefin ur bedal o ton e barz. Breton specimen architecture, the pen T. On your right, ur venogen la. Bon, l'osket ginin. Goulenn e veganom c'hoari. A zez o dreiz pugur benefin e zom bugale var an oad. Setu. Ouspen a vechou e verped. Ne ket fall. An vedon gweltaz flon, me zo ijinour war ar zon a ze. E a pez e ran me e tapout tout ar zon hag a teus ar mikroioù, vid ar gomedianet. Dinet a veram ave trouzioù ni kesans et bezañ barz an auto. Dinet den rola tout an aoze. Rede lakad ar mikroioù lec'hioù kujel, pe an modal ve gwelet gant ar c'hamera. Ave chouve laket moget hag ar moget ar atrouz, da skouer, enfin, mekanik vid lakad ar moget ar atrouz. Men ne ket chalus kage. Gwechal e vije l'arretian eus ket trawar ar gomedianet, sael eus ket trawar ar degnicianet. Ni ruande an eus tout an dud se. Hag eus pen in tud a galite.
Degnition évidemment, also tud dreisvarek. Ne he gweston da gaud ur skeudenn deus ar c'haera, ur zon prop, enfin, kementra, non eus ket da gaud gwarizi deus ar real.